so fasi a sikisma kan libi wan bun èn lespeki libi te en laatste dei kon. Kande fu meki wan reis na pe a gebore fu taki en famiri odi drape, of fu taki nanga den pikin èn ferteri moi tori san psa, of fu skrifi den, zodat yu pikin kan arki of leisi disi bakaten. A fasi fu memre yu eigi libi bun, na fu taki nanga yu masra èn mati. Kande foto nanga video kan yepi. Ala sma kan du disi fa a wani. A ten disi ebi owktu. A kan gi span nanga ala sortu edekragi. Boiti fu a sikisma, owktu gi a heri famiri. A bun fu taki san ala sma na ini a famiri e firi èn san ala famiri e ferwakti. Owktu nanga yu pikin. Pikin e firi nofotron dati sani e go tra fasi. A no de makriki gi ala sma. Son tron yu masra, famiri nanga mati kan abi yepi fanowdu. Son tron a de bun fu suku yepi na wan psycholoog, wan geestelijk verzorger of wan maatschappelijk werker. Moro fara yu kan suku yepi na lotgenoten. Wan lotgenoot na wan sma san abi efu ben abi a siki owktu. A kan de prisiri fu wan sikisma fu taki nanga wan sma san sabi san yu e taki. Dan yu kan taki tranga èn yu no abi fu firi syen. Disi kan psa nanga telefoon, e-mail of wan sma kan kon luku yu.